Portame un vaseto, che mi go el can che xe malà. Alora, deso bisogna che te fermi, vedo se te incanti ancora. Fermate davanti. Che te fato sta? Go fato, go finìo. Finìo, deso no ghe n'è pì, no ghe n'è pì. Ma vol che no ghe n'è pì, no ghe n'è finìo. Ma vol che E Guido, Guido cosa te dixe? No vedo pì fermarse. Anca mi se vedemo senpre mal. Na volta, vedo, co gavea i schei, se vedemo, deso l'unica finì, mi no manco ancora de, e semo a posto. A posto, eco. Bene, bene. A capìo, a capìo. Gnanca con Brunera, no te cati, gnanca con Brunera, Brunera. Sì, da Pasquale. Da Pasquale. Dai. Anca là go trovà domenica pasada. Scolta, a Campigo el prete come sta? Sta. Ah, xe ancora vivo? Sì. Oh. Va ben, dai. Ciao. Ciao. Buona partita. Mi sa che resta primi ancora. Marino, in riva. Marino in riva, go via. Va ben. Sì, che altri Marteago. Bravo, bravo. Bravo. Dai. Cosa da fare? Dai, dai, oh. Bravo, Tony, bravo. Dai, dai, dai. Dai, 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 dai. Bravo, setimo. Dai, portiere, tua! Portiere! Pedro. Tienila basa! Vai, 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 Bobo! Bravo, cusì. Dai, va. Dai, subito. Dai, Cecco, dai, Cecco. Dai. Soto, soto! Dai, dai. Dai, dai, Adriano, dai. Avanti! Dai subito! Bravo! Bravo! Metti in mezzo! Su! Dai, salite! Su, su! Su! Dai, cambia sport! Cambia sport, va, dai, dai, dai. Su, su. 3 a 1, quindi guarda, finito anche questo. Che piacere, ci prego. Centro! Orca Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, dai, subito! andati a Longarone, hanno perso 3-0. Hanno sbagliato nove occasioni da gol e tre contropiedi, tre gol che hanno fatto. Ha sbagliato Mid, ha sbagliato Pato, ha sbagliato, ma davanti alla porta. No, no, no i ga dominà, no. I era a portata, insoma, dopo, sembrava, sì.